CNDD-FDD ramba, abagumyabanga komera, abakenyarugamba kenyera zigume, imbonerakure duga imisozi, imbonerakure shirira. CNDD-FDD ramba, ndi niteka ntangere ryo gufata akanya ngo ndabakire mu buryo bw'umwihariko muri ibi bikorwa by'iteka, na cyane cyane mu gihe ibihugu byinshi byo muri Afrika yacu bitanguye kuzirikana cyane uruhara rw'ugwaruka mu kubaka kazoza ku mugabane wacu. Bashimire cyane bubahwa mwese kubona mwafashe uyu mwanya mukabana natwe kuri uno munsi. Ntitwakoraniye ngaha ngo tuganire kugwaruka gusa, twakoraniye ngaha ku mugwa mukuru wa politike ngo tuganire kuri kazoza ka Afrika yacu. Nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cyacu General Ndayishimiye abereye umurongozi. Imbere yo kugira icyo nshikirije, nagomba nongere ndabahe ikaze mwese, ndabashimira ko mwaje kwifatanya natwe muri ibi bikorwa bidasanzwe. Imana ibahezagire. Bagumyabanga, nshuti z'umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, iyo tuvuga ugwaruka tuba tuvuga igice kinini cy'abene igihugu. Tuba tuvuga inguvu, ubushobozi, ubuhinga, umwete, ariko kandi tuba tuvuga ibanga rikomeye ryo kubungabunga no guteza imbere ivyo abakurambere bacu badusigiye no kubaka ivyo tuzosigira abazodukurikira. Ikibazo nyamukuru twokwibaza ni iki? Twoba turiko turaha ugwaruka ubushobozi n'ubumenyi bikwiye kugira ngo rube inkingi y'amahoro n'iterambere mu bihugu byacu. Kandi iki kibazo nico gituma inama nk'iyi ifite akamaro kanini. Ugwaruka ntirukwiye kuba abaraririye kazoza kejo. Ugwaruka rurafise uruhara muri kubu, eka mbere no muri kazoza ko niyo babagiye. Amateka y'u Burundi na Afrika aratwigisha ko amahoro atari ikintu umuntu aronka rimwe gusa, mugabo amahoro ni ikintu utegereza kuguma uhagarariye. Amahoro arakingirwa, aragwanirwa. Amahoro asaba ko umuntu wese, cyane cyane ugwaruka, amenya ko amajambo avuga, ingingo afata, ubutumwa asangira n'abandi n'ivyo akora mu kibano bishobora kugira ico bihinduye mu gihugu. Nico gituma ugwaruka dukwiye kugubakamwo umuco w'ubwene gihugu, umuco wo gukunda igihugu, kubaha abandi, kwihanganiranira no gutorera umuti ibijyanye no gutunganya igihugu ku rutonde. Ugwaruka ruzi neza ko igihugu gitekanye si igihugu kitagira ibibazo, ni igihugu gifise abantu bashobora gutorera umuti ibibazo nyabyo mu mahoro kandi mu rukundo. Iyi nama nkarishabwenge ibaye mu gihe nyacu, mu gihe haheze imyaka 2 turi mu gushira mu ngiro imbonakazoza y'igihugu cacu, igihugu cifashe mu 2040 giteye imbere mu 2060. Birakenewe ko rero ugwaruka ruhurikiye mu muhari w'imbonerakure gotahura rukazirikana iyo mbonakazoza, ihangiro ryayo barigire iryabo. Muri iyi minsi 2 tuzoronka akaryo ko kuyaga neza n'abahinga, abafata ingingo, eka tuzokumva kandi n'intambwe ibihugu bigenzi bigezeko. Muri iyi minsi 2 kandi hariho ibintu gishasha tuzokongerako, ubuhinga bwa none, amahirwe yabwo n'ingaruka mbi zibukomokako. Gwaruka rw'imbonerakure batumire bahire. Umugambi CNDD-FDD urabizeye, ni mwebwe Burundi buhanze amaso, mugira Imana Burundi burongowe
na nyicibero mukuru w'igihugu umugenzi wanyu. Ntaco leta rero ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD idakora mu kubaha amahirwe. Tubifurije ko ikiyago covamwo ingingo n'ibikorwa biboneka. Benshi mwavukiye mu Burundi bwikukiye. Uyu munsi rero ni mwebwe mukwiye guhaguruka mukagwanya ubukene, ukutamenya no kuzerinze kugira ngo ukwikukira ku Burundi kujyane no kwikukira mu by'ubutunzi n'umutekano. Mbonera kure inshuti z'umugambwe mwavuye mu yindi migambwe hani wacu canke mu bindi bihugu. Afrika ni iyanyu, Uburundi ni ubwanyu, amahoro na yanyu kandi kazoza na kanyu. Ariko kugira ngo muronke Afrika nshasha mushira inguvu mu kurondera ubumenyi, indero, gukunda igihugu, gukora cyane, kwihangana no kugira umutima wo kubaka. Ndabivuga kubera kenshi ugwaruka rurahendwa rugashira inguvu mu gusambura. Mu ugwaruka rushobora kuvuga rutajya umunwa ariko rukamenya ko ukuri kuvuzwe nabi gushobora gusambura. Mu bugwaruka rukoresha ubuhinga bwa none mu kubaka, mu guhingura no mu guteza imbere igihugu. Ni kuri ayo majambo nuguruye icese ikoraniro nkarishabwenge ryateguwe kuri uyu munsi mukuru uca duhimbaza w'imbonerakure. Niharambe umugambi wacu CNDD-FDD, niharambe imbonerakure. Murakoze.